Шасцікласніца дзевятай школы Брэста Аня Бяляўская адклала ўсе звыклыя пазашкольныя справы, каб унесці свой уклад у ачышчэнне горада ад смецця. Гаворыць, калі пачула пра акцыю «Чысты вадаём», адразу захацела апынуцца сярод добраахвотнікаў. Множество, ну, человек сразу согласились. Также у нас вот шестой класс Б и В. Ну, есть восьмиклассники еще именно с нашей школы. Ну, мне тоже захотелось участвовать в этой акции. Это как раз после уроков было. Родители тоже не против. Акрамя школьнікаў і БРСМаўцаў, да навядзення парадку далучыліся і вайскоўцы 38-й асобнай мабільнай брыгады. Безусловно, всегда очень приятно принимать участие в подобного рода акциях, акциях государственного масштаба, ведь именно в таких акциях военнослужащие нашей бригады выполняют мирные задачи совместно с молодежью города Бреста. И задачи эти очень простые, это элементарное наведение порядка в прибрежной территории. Упершыню акцыя «Чысты вадаём» была праведзена 3 гады таму па ініцыятыве Рэспубліканскай рады аб'яднання беларускага грамадства паляўнічых і рыбаловаў. За гэты час у ёй паўдзельнічалі каля 13 тысяч чалавек. З іх дапамогай было убрана каля 300 вадаёмаў. З кожным годам смецця ўсё менш, адзначаюць прыемную тэндэнцыю удзельнікі. Мы на коротких участках могли собрать трактор мусора. То сейчас, вот вы сегодня приехали, вы видите, что мусора почти нет. Но все равно мы хоть своим примером хотели бы показать неравнодушным гражданам о том, что давайте в рамках проводимого месячника по наведению порядка на нашей Синеокой мы уберем и в том числе береговую линию. За гадзіну добраахвотнікі сабралі каля 20 пакетаў смецця. Зразумела, што пустыя бутэлькі, шклянкі і іншыя адходы прыйшлі сюды не самі. А для таго, каб нам усім жыць у чысціні, трэба толькі прыбіраць за сабой. Уладзіслаў Бондар, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».